Hornbill Weekend hon en khempeuh na vek un chibai. Tuni a hiai documentary a i et ding ahihleh i gamsung a dia sil poimoh mahmah te laka khat ahi a. Gamsung khantouhna din sil poimoh top three te laka a poimoh pen te laka khat ahi ding a. Huai chu Lamka khopi sung tui nek ahi a. I tui source te uh koi a hong kipan ahi a. Kua in maintain, capacity bangzah pe zou hia, kua department te'n enkol hia chih i study ding ahi. Lamka khopi sunga a zawng pen leh tui kilei a, a hau pen leh tui kilei a. Tui supply te i et chiang a, a kai ni leh kai kei a, a kai lou ni leh kai ni leh kithei zou kei a. Hiai ka dinna ahihleh Bungmual Water Supply Point ahi a. Tanky complex in tampi om a. A mun a ka va pai chiang a, a reality kha shocking mahmah mai a. Naupang ukeng man chih khong, tanky dried up chih khong a om a. Hiai mun a cover ka bawl ma in a Bungmual Local Authority te leh YPA te ka call chiang a, hiai kha amau source dan dungzui in a PWD ahihkeileh Water Department te'n leh enkol hoih khollou a chi ua. Major damage, buaina taktak a om chiang a, pipe khel di khong ahih chiang a, a department te a va sam zel cha ua. Huailou in, hiai tanky a tui om hamham te kha YPA te effort leh etkolna zal a kiran chih kha theihkhiak in a om ahi. I gam sunga tui zat ding a kidaih kei a, tui dawn ding filter tui a kilei thoh lai a. Hiai kha Khuga Dam hileh, Koite lui hileh, hiai Bungmual tui hileh, a kidaih thei mahmah kei hi. Hiai Bungmual complex a reality bangchibang hia, a banban i ven suk ding ahi. Hiai hileh major point ahi a, Lanva tui kijoinna ahi a. Hiai kijoinna kilometer 2 khong ahi a. Himahleh menchim, guahzuk, et thi thei ngai a. A tamzaw YPA te etkolna nuai ahi a. Hiai a bul tui bul ahi. Tami mun a pipe tampi om a. Tami pipe te hi department concern te phalna toh permission um a kila e. Ahilouleh sum nei leh pipe nei nei a manman in a vo e. Technical question khatna ahi a. A nihna, tami pipe khat in hi dakkal bangzah tui a tawp e. Piakkhiat hun um maw, umlou. A luang khat ngal hi Lamka khopi sung tui kisupply dan i et chiang hi monitoring a hoihlou ziak in hi, a luang ngal in a kholna umlou ziak in a luang let a. Bungmual khote buaina hileh bang hia i chih leh, tami pipe neite khenkhat in hi tui kiningching seng in hi gari DI a zua ding bang, a zua ding agent bang um chih thu a kiza a. Mit tain chu va mu sia himahleh khosung mite a dia pat a feedback ahi a. Lamka khopi sunga hin tulaitak tui hasa mahmah mai a, tulaitak hi 8 October hi a, retreating monsoon, monsoon kinual e ding guahtui om nalai a. Tami tui point nangawn a hin Bungmual mipite hi zingkal matah chiang hi phalbi tui umlou chiang hi tui kitu in, tami mun a zingkal matah in mi zousia'n a zing del zel ahi. Tu nangawn in zong hi tami pipe te hi tui kipia dan a neighborhood veng sung khat a inn veng inn pamte la kisiatna, kibalna, kitheisiamlouhna tam thei mahmah mai hi. Tami tanky te tui a om a, a dangte bangchin om ei, a dinmun va en ding uh ahi. Lamka khopi i et chiang hi dam tui a kinga mi khenkhat om a, dam tui supply a kingate zong lungkimna nei tuan si ua. Tami Bungmual zong hi a veng sung neite nangawn in zong tui supply dan regularity a gen thei si ua hi. Bang ni chia kai, kai ni kai lou ni um maw, hoite'n bang a chi tan zel. I chian gen ta ua, pipe a, a hip kha ngal in hi tawp lou in. A khol nang neilou zen luang zeng zung zel mai a. Tami tui kituna hin, veng sung, inn veng, inn kim inn pam hi, kitheisiam louhna, kisiat louhna hi, um dihdih phial zen in a kigen ahi. Tamte hi, bangtan i thuah tou zel di hia mipite'n. I gam sung a lamkai kichite'n hi, tua hou ngaihtuah kha in i nei ngai uai. Mipite'n koi kung a i grievance uh bang chi share di ua ta di ei. Tua ban ah, department te'n, mi bangzah PWD ah, mi bangzah sem a um di ei. Bang hia i challenge uh. Amau lang apat zong ngai uthuai mahmah ding hia. Himahleh tuni'n koimah houpih thei ding om sia. Tam bang ahi mai a i gam sung hi. Tamte hi nasatah pan i la thei ua, bangchi siam phat ding hia. Blame game in problem solve ding ahi sia. I analyze thak kia ding uh hia, a tui supply bangzah hia, tua ban ah bangchi kihawm ding, koite sep ding hia. Chih hi, dohna masapen ding hia. Tu leh tu in hi, YPA te'n Tammi hi, a etkol ziau a kiran hamham dan in a kigen ahi. Tammi water supply point hi a history in va et chiang hi, 1980s lai pi a kibawl ahi ta. Tutan bangmah upgradation a om sia, maintenance lang ah a kesuhna mahmah ahi. Tua ziak in hi, i gam sung tui haksatna hi i solve theihna ding hi, government ah kingat thei dan um nawnlou ta di. A beidonhuai sim gawp tai. Bawl di uh ta leh kum hizat pi a bangmah upgrade omlou hia. Tua ziak in i gam sung tui solve theihna ding private government partnership. Ahilou Tamte khu private khut a pia mai ding, tui hoihtah supply sak ding, a fee regular tah pia hoih zaw ei. Chih zong hi ngaihdan um thei tah khat ahi a. I gam sung ah nidang in electric department hi na chau mahmah mai a. Himahleh tu in prepaid i pia zaw apat hi tong leh lam in a kikhia. Tam bang dan system ngaihtuah mai a hoih ahi ta di ei. Ahilou leh concern department te leh authority te'n Tamte khu bang excuse bawl a maintain lou pi a i chi kikoih zel ta di ei. Tana tanki thum ta om a. Khat hileh naupangte kisilna a tamna tui a om sia, a ban a pen hi a gaw ahi. Tam ka dinna mun ahihleh Mawngzang khua ahi a. Tammi mun hi Churachandpur North i chi di ei, ahilou leh Tuibuong area langte tui supply na mun poimoh tah ahi. Tammi hileh tanki leh reservoir hi a. Chowkidar te in thuhilh dan hi, tukum, kum gua tui tamlou ziak in hi, Tammi tanki a lut zou ding hi tui a om sia hi. Tammi khohang chet ah kawite om a, kawite te nangawn tui tang nawn sia. Tammi mun hi a tui hia kila hi, i en diu ahi. Tammi hileh i phailang direction et ahi a, Tammi tui in kipatna hileh Patlian khua ahi a, GPS map a et a leh Mawngzang apat in hi 9 kilometers ahi. Tammi tui Lamka Tuibuong area ding hi reliable ei chih hi dohna lian tah hi. Local area te la survey leh chowkidar te ka houpihna hin Tammi hi a feedback uh ahi. Tammi mun ah kum tui tam chiang hi Tammi tanki te dim ahi a. Tukum kum tui omlou ziak in hi, loupa hi chin pou a, tanki khat leh nih tui tamlou chauh om a. Tammi i tui source te uh hileh, singtang apat a spring water, tuina apat a in luang hi ziak in hi, January, February chih lah chiang hi, tui teng hi a kang zel ahi. Tulai in hi gamsung singkung kiphu zia, singkung kisat tam zia leh environment nasatah destruction suhsiat a om ziak in hi, Tammi mun tuina te hi, a dia in gamna tangkung, ahilou singkung a bul a omte hi, a kihahphuah seng ziak in hi, tui hi duthusam bang a om nawn sia hi. Lamka khopi in tui kiningching nei theihna ding hi, van guahtui a, na pia kidepend na lai a. A tamzaw ahi thei tan in hi, mual sangpipi apat tui la sawm ua, Tamte seasonal ngen ahi a, tui haksat taktak lai chiang hi, a kang gige hi. Tammi apat a ngaihtuah thei khat chu, Lamka khopi sung in a neh seng zoulou ding Khuga Dam. Point A apat a, Lamka khopi teng bangchi supply sak thei ding a chi ngaihtuah hun ahi tai, hilou technical challenge tam seng di. Expensive seng di, political willpower nei uai, vision nei uai. Canal teng maimai zong tui luang thei dia na kiplan sa hia. Tua teng luang leh tam bang hi tui haksatna omlou ding ahi a. Tuni a i gen ut pen chu, Tammi Mawngzang Water Point leh Patlen Water Center in hi Lamka mun bangzah supply zou ei chih dohna om lian ta hi. Chowkidar te leh tammi a locality te apat thu kiza dan hi, tammi hi Tuibuong lah tan, Bethel lah tan supply zou ding dan a hisap ahi a. Himahleh a functionary bang a chi di ei mah, duthusam zou di ei thei zou lou ahi. Lamka khopi sung Churachandpur District main town Churachandpur ah Lamka khopi sung ah hin water source te et chiang hi engineering siam taktak ten plan hoihtak, vision nei tak in na bawl ua. Tamte hi a hun lai a ding hi top level ahi. Himahleh tuni tan a khangthate lah i et chiang hi tamte bangchi kep ding ahi ei, bangchi bang improvise ding, a next level a bangchi la ding, bangchi renovate, a hoih zaw sem, a kitup zaw sem a bangchi bawl ding hi chih i ngaihtuah kha sek uhi. Tulai khangthate leh sorkar nasem tamzaw ten hi i department ah sep tawm ding, law tam lah ding. A lamdang mahmah khat hileh department zosia tamzaw i dai leh office te uh et chiang hi bawngbuh sang a siang zaw deuh chi leh ki uang gen sih dia. Himahleh a private car te uh, a inn lam te uh et chiang hi a hoih thei mahmah mai a. Mi khenkhat in hausakna a dihtak nei mai thei ding hi. Tuni a i gamsung in a mamawh hi sum leh pai hi si a, chitahna ahi a. Tammi engineering plan hoih taktak te hi puahlawn om a, tammi hi lamkuang kung pou nang a kibawl ahi si a. Pipe umna ding a kibawl ahi a. Tamte hi koi mohpuakna ahi. Nang sorkar na na sep kha ziak hi, ei singtang mite gen dan hi, sorkar toh tangpang kitang chi sep sop ua. Tamte hi a tawm thei pen sep ding, law tam thei pen la ding, ahilouleh department lut ding chih hi i ngaihtuah gige uh e, politician te apat kipan a, bureaucrats te leh, a department te leh, koi department in na hoih sep pen ei chih ngaihtuah tham ching mahmah hi a. Tamte hi a kibawl lai in plan hoihtak om ding hi a, himahleh tun khat zong function si a. Tammi mun zong lamkuang kung pouna dia kibawl ahi si a. Loupa in a lia dim ta a. Tamte hileh tanki tui kikhol nawnlou hi a, hampa hi chin a om metmet mai a. Pa huan ahilouleh garden a bang zaw bawn a. Tamte hi lou pouna kibawl ahi si a. A maintenance na dia fund kivat maw, ahilouleh a sum umsate kizang dihlou maw. I gamsung ah transparency, accountability leh RTI a nasatak a kibei lou ahihleh i gamsung nehgu leh takgu, sum leh pai zat dante hi suizui lou a om ahihleh department a tu khakha ahilouleh a thulei a lubawh ten hi mahni hausakna dia kiconvert e chih chiantak in gen thei om si a. Himahleh RTI zang in hi i sulnuate uh kisui chiat thei ding ahi a. Himahleh tambangte zang ding hi mipite empower hi nai. Tuni'n i tuineh uh i et chiang hi nakpi in kisam a, facility omlou ahi si a. A omte nangawn zong i zah theilou hi a. Tammi a ding hi sum leh pai sang hi chitahna leh dedication, kipumpiak zouna, guntuna hi poimoh mahmah hi. Lamka khopi changkang kisah vang hi tuineh nangawn zong kinei zoulou hi a. Tui dawn ding leh zah ding kiningching nei masang sia hi. Bangchi tuin car nei in building nei na lei zong hi khovel basic needs kipan nailou hi a. Khangthate'n hoihtak in ngaihtuah thak kia vau in, officer, department te leh politician te, leader te, tamte guailou NGO leh church te'n zong hi nasatak in ngaihtuah ua. Tammi problem te hi bangchi solve ding e, hiai apat a problem solve ding hi chih nasatak in ngaihtuah thak kia uh ngai ding ahi. Tammi mun ahihleh water supply department te quarter ding a idea nei tak kilam ahi a, gari lut thei ding, gari park na ding, ahilouleh tanker te umna ding zong hi maithei a. I gamsung ah problem lian mahmah khat hileh government project pei chiang hi a lamkhiat ding, a sum khoi ding, a building, a project khoi ding i thanuam ua. I thanop lou mahmah khat hileh bangchi sustain ding ahi chih hi ngaihtuah ngai si ua. Tammi hi bangchi chiang repair ding, repair lou a chi koi gige mai diu maw. Tamte hi dohna lianpi hi a, i gamsung khangtou hi chi ua hileh a thu a i gengen ding hi sia, practical ta hi. Tamte mipite'n mohpuakna i nei ding, neitu hihna, i sep khakna munte ahi. Sum cheng 10 kipia chiang in 20 quality in bangchin bawl thei diu chih i ngaihtuah ngai hi. Tua ka dinna mun ahihleh Sualang Mual, Patlian kholang etna ahi a. Tuana i umna ban a mualte, khomi bul lai hi tui kila ahi a. I gamsung i et a leh a tamzaw hi jhum cultivation, i culture zen hi, singtang lou hawi chin zen hi, singkung napi in a kiphua a, tam mi deforestation te zen hi, tuina hi a hat zou nawn si a, i tui supply te uh nasatak in a buai ahi. Tamna apat in hi GPS map in hi 8 kilometer ahi a, lampi tung sua, tam i gam leh mualte hi, gam etlawm mahmah ahi a. Himahleh ei mite'n i bawlkhial khat uh hileh, phaizang in tang i del zel ua, singtang dawn hi tenna ding a mun nop mahmah leh etlawm tak hi. Tam i mun apat in hi view, breathtaking view. Nana ding thaven huai mahmah mai a, et thanop huai mahmah mai a. A lei leh a gam hoih dan hi tam bang hi. Tam mi hileh chowkidar te omna ahi a, thu leh thu in khosahna uh ahi a. Tam mi opposite lang a khat a om a. A tung lang va te nangawn kigut ta, tam mi hi hui hat lai chiang hi, zau huai mahmah dan gen uh, mual tung sang ahi zen hi. Lamka ding ahi, mual sang leh etlawm mahmah khat ahi a. Tuna tam i documentary apat a i et theih uh hileh, i gamsung haksatnate hi i analyze ua, i gunta, i zil kia ua, bang hi problem i et kia uh ngai a. Khangsawnte zong tam bang a haksatna hi thuak gige ding hi, sil deih huai lou ahi a. I gamsung hoihna ding, siamphatna ding hi, van apat van angel teng pei suk ding ahi sa. Ei mahmah in mohpuakna i nei, i la ua, i sepna mun chiat a ginumna, i Christian hihna uh i suhlat uh ngai a. Lamka khopi bangchi chiang tui kiningching ngai dia. Tuin hi October ha hi ta a. November, December hi ding, January leh February chiang hi Lamka khopi sung hi dang ta in go ta kia ding hia. Tua chiang hi gari tam thei pen in water supply business hoih tak in hi ding a. Himahleh tam bang a tui lei kichi hi i economy hi nasatak a suksiat ahi a. Sorkar in sum a tui a ding hi bangzah pe tai. Tuate khu a zah di bangtan kizang leh hichi tui ni buai di buai chi ngaihtuah tham ching mahmah hia. Tua mi guai lou a, tua umsate in hi ang supply zou lou a hileh, bang hi a solution? I haksatnate uh hi bangchi bang a mual, bangchi bang a i haksatnate uh hi sukkiam thei ding hi chi hi khangthakte, politician te, lamkaite nasatak in ngaihtuah kia uh ngai a. Bible in a gen, "Where there is no vision, the people perish," chia. Muhlawhna neilou mipi, muhlawhna omlouhna mun a hin mipite hi a mangthang hi chia. Tua ziak in hi Lamka khopi i tenna uh ten ta leh khopi etlawm leh hoih hi theihna ding hi koimah midang siamphat sih ding a, ei a sunga omte mahmah in siamphat ding hia. Lampi lang mohpuak hi a hileh khovel a hoih pen a siam ding hia. Tui lang pang mohpuak hileh a siang pen, hoih pen, kiningching thei tawp ding. Naupang khat, a zawng pen khat in zong tui lei nawnlou a Lamka i koih thei chiang hi duthusam Lamka in hi pan ding hia. Tui guai lou in tulai in hi electric a dan om ta a. Tui hi nasatak in kivatna lai a. Basic need, thil tampi, political movement tampi hilou leh high sounding, theological ta, a thu ta, theory a, a thu a ging a nal taktak political promise bang i nei ua. Himahleh a basic, a poimoh, a bul patna dingte khu, a foundation leh a grassroot, a bul patna ding hi i pat fuh lou a hileh, tuate hi bangmah omzia neilou ding hia. Tua ziak in hi tui haksatna bangchi sukkiam ding hi. Lamka tui haksatna hi nupite veng tuamtuam a gensak chiang hi chilphuan kai zen a gen thei ua. Nang leh kei in zong hi na experience uh bang hi, YouTube lam leh social media ente'n hi comment in bawl un. A diaktak in Lamka tui haksatna leh mantam dan i theihna uh, inn lamte'n hi nasatak in a heat a kifeel a, a sa a kithuah zel a. Tua mi guai lou in nisim a antang neh ding neiloute a ding hi tui lei khu bangchi tua burden hi i ngaihtuah ngai uai. I tui zah ding zong kilei a, i tui dawn ding zong kilei ahi. Bangchi chiang in tui kiningching i nei di uai. Bangchi chiang tui siang dawn di i nei di uai. Van gua tui chauh kinga ding maw? Ahilouleh a tui omlou maw? Um a zong i lah theilou. A budget omlou maw? A budget omte i zah fuh lou. Tuni'n hi a ground reality sawt theihna ding Hornbill Cable Network in hi gam leh nam itna ziak in hi tai theihna munmun ah mipi zosia'n zong i muh theihna ding in hi. Tami mun Mawngzang khua hin i tui supply system te study nan hi a kitai hi. Weekend Horn entute zosia, tuni'n Weekend Horn i et uh tamtan a bei ta. Tami episode apan bang hi na ngaihdan? In comment un leng kikum zel vai, i gamsung siamphatna ding hi hiai a i pat di uh ahi. Restoration na hi, siamphatna na hi. Tu khang a pat i pat lou a leh khatvei chiang hi khangsawnte'n Tammi khopite hi tena ta lou in siam ding a. Tuin zong, tui hasat chiang zen hi, leivu, inn i lam chiang hi, sum nei leh neilou umlou in well kitou a. Tammi hi, bangchi overcome di hi, tulai dia din borewell nasatakin kitou a, Tammi borewell te hi, expert te gen dan hi, khangsawnte a ding leinuai lang a tui umte hi, tawpkang na hi a. Sum nei in tun, movu lei zong hi. Tulai tak in hi, i hasatna solve mai thei ding a. Himahleh, long run a, greater crisis, tui hasatna semna ang pe thei di hi. Lamka dangtak, tui bangchi a kiching di hi. Nang leh kei kidoh ngai a. Hiai a bangchi solve ding, chi, nasataka pan la thak kia ngai ding hi. Weekend hon te, entute zousia'n tu kipahthu kang gen ahi.